lên. Đấy, lên lên salah. Ini tombol laut jadi. Við erum að draga í reyna og það bara smá stund og svo sem ég kalla þetta náttúrulega sem ég fór ímynd hjá. Draga í reyna.
Yfir. Það er best að leggja það svona 6. Hvaðan? Hér. Heim? Já. Engin umverð. Þú ert komið fórkjölis rétt fyrir 7. Þú ert komið mat frá 7 til 8. Þannig því hún mætir einhverju í löggu það fyrir rættur blöndhús. Þetta er sér ykkur stútur þetta. Og eftir blönd og þá leður það líka nættir. Hver alltaf það? Glögga. Eða bara leggja stað 4 og keyra 100 og... Ólík og hægt að vera sko. Þetta var frábært. Ég býð eftir að ég takk. Já. Er ekki bara orðið geggjað. Ég ætla að bjóða ykkur velkomin á stærsta bílastað Íslands, Bullseye, á Íslandsmeistaramót ungmenna. Þarna heiti ég og er mótstjóri í dag. Með mér er Óskar og Kristján, hann er að reyna að flytta í tölvuna með áskrætti 18. Sjá hann eftir. Svo eftir verður Hólmar. Í dag ætlum við að spila 501 og í sumir erum við að spila best af 3 og sumir best af 5. Svo erum við með nýjan flokk. Það er U23. Við ætlum að pröfa það núna að hafa U23 og sjá svo til næsta ári. En þetta er góð bæting í þóruna í pílunni. Það eru nokkrar reglur sem eru á Íslandsmeistaramótum. Það er það að við megum ekki vera að trufla andstæðinginn og eigum að bara fylgja reglunum og við ætlum að búlla í þetta skiptið eftir 15. umferð. Þannig að þegar það komið 15. umferð og verður að klára og þá eigið að búlla og ég var að ná að sjá það. Annað, ég sé það að það eru allir búin að labba inn í gegn. Þið eigið ekki að labba hér í gegn
gegn á spjaldinu þegar ég að fara yfir liðina. Ekki trufla þegar það verða fólk hérna á sviðinu og það á líka að labba hér. Þannig við skulum reyna að vera ekki að labba hérna á milli. Allt svona sem lokað, bara helst að sleppa því að vera að labba. Við þurftum að bæta við 2 spjöldum, þannig að ég er búin að bæta við 18 og vistinum og svo sjáum við hvort ég get ekki fært. Stelpurnar fara svo í streymi í undanúrslitum, þannig að strákarnir fá að vera í byrjun og svo fara stelpurnar í undanúrslit. Þannig að allir fá sína 15 mínútur fræð. Ég held ég þurfa ekki að segja neitt annan ef að jú, það er bara vatn og keppnistað, þið megi geima lafanum og fá að geima til að miðja fyrir ykkur, en það er þegar þið eru að keppa, þá er ég bara að vera með vatn. Og það má ekki hjálpa. Foreldrar mega ekki segja að þú átt á búlsjö eða slíkt. Ég er að vona einlega að þið haldið í það. Og það getur alveg gerst að gerist okkur, en við skulum bara reyna að halda okkur bara að láta börnin gera sjálf. Jæja, þá ætlum við bara að byrja þetta. Á spjaldi 20 er það Viktor Kári, Alexander Veigar, Andrún, Nadia, Óðinn og Ísak fyrirgefi. Eins og þið heyrðuð, það er ein stelpa. Hún spila með strákunum, svo núlum við og það er bara svo bara byggarinn að þetta þegar mótið er búið. Þannig að eins á spjaldi 18 er það Athenós, Rakel Birta, Nína Júlía og Birna Guðrún og ég ætla að biðja einhver foreldri að taka við þessum riðli. Á spjaldi 3 er það Anna Björk, Hrefna Lind og Regína Sól og ég ætla eitthvað foreldri að taka við því. Á spjaldi 15 er það Snæbjörn Ingi, Eyþór og Ægir Eyfjörð og ég ætla Ægir að taka við því. Á spjaldi 16 er það Kolbjörn Gestur, Maður Högni og Axel Geims og ég ætla að biðja Axel Geims að taka við því. Á spjaldi 13 er það Kári, Axel og Tómas Orri og ég ætla að biðja Axel að taka við því. Á spjaldi 14 er það Tristan, Jóhann Fróði og Óðinn Hrafn og ég ætla að biðja Tristan að taka við því. Á spjaldi 9 og 10 er það Haraldur Magnús, Arnbjörn, Þóruljó, Axel Orri, Heiðar Ingvars og Hermann Ágúst. Ég er að biðja eitthvað foreldri að taka við þessum riðli. Á spjaldi 7 og 8 er það Þorsteinn Steinn, Guðni Freyr, Ísak Máni, Adrian Leó, Daniel Smári og Rikki Þór og ég er að biðja eitthvað að taka við þessum riðli að foreldrum. Á spjaldi 5 og 6 er það Sigurbjörn Péturs, Þórir Hólmar, Kári Freyr, Viktor Ari og Helga Aron og ég ætla að biðja eitthvað að taka við þessum riðli. Og síðast en ekki síst á spjaldi 11 og 12 er það Óskar Hrafn, Jóhann Ragnar, Friðrik Henry, Finnur Nói og Gyrði Þór. Ég ætla að benda ykkur á að það eru 4 upp úr riðli. Það eru 4 upp úr riðli og það er eitt enn sem ég ætla að benda ykkur á. Það er símar og silent og heyrnartól nema að séu að læknisráði eru bönnuð. Og ég held að við ætlum bara að fara að segja Game On! Vil du begynne, da? Ja. Spjald 20, sviðstrákar mínir og stelpur. Þegar við erum að skrifa þetta er minna á að ekki taka pílum en fyrir að skrifarinn er búinn að skrifa það sem hann gerir. Anna líka að
það er skrifarinn sem reiknar ekki foreldrið bak við barnið. Og það er besta 5 í U14 upp og besta 3 í U13 niður. Gangi ykkur vel. Nei, 3. Þetta voru 5, 4, 5, 6. Ertu? Vondus. Það. Svo, elsku börn, það er eitt líka, við vorum riðlarblöðin lánuð, þetta eru gömlu riðlarblöð, það sem stendur fyrir neðan tölunar, ekki taka mark á því, það er ekki næsta 7 og við erum ekki taka bjóð, alls ekkert. Bara algjörlega taka það út úr haustum. Ok, takk fyrir. Fimmnefndir byrjar að búlla, búli gengur í gegn og það er blaðið sem gildir. Blaðið gildir, fimmnefndir byrjar að búlla.
Ha.
shit.
svona ántjóks ekki að skilja.
heyrðir ekkert. Það samt eitthvað svo ég bara á ég veit sko, ég var Axel að Mjölbein sem vinnur þann leik. Býtu, varst þú rauður? Ertu neður það ekki? Já. Ég er að skrifa sko. Hvað var Kári þarna? Kári og skrifa með önnum stöðum. Já, ég veit það. Kári er að skrifa með önnum stöðum. Takk. Það er einu sem ég er búið að skipta máli. Já, en snömmi. Einan svo hans riðlum minn, riðli þinn myndi, þetta íðgæður oddin, að ef ég myndi geða oddina, kannski ég kemst. Já, ég er að spila vel með hvað ég held, sko. Ég bara æfa með mig í dag. Já. Ég er að spila með eitt bítið þetta annars, sko. Svona sko, þú skal dróðlega. Hvað er hinn á þú?
Ég braut silfurinn þannig að ég hafði ekki annað silfur. Sandra, hvað er blóðinn? Hver er það? Tilgá. Hvað er tilgá? Hann er í TFK. Veit það, hann vorti ekki þannig dreifist. Ég er alls og læg, hann heitir allir. Snöggur að bjóða þér. Þetta er 1.20 eða? Hvað? Þetta er 1.20 eða? Kastar ekki sinn. Það var bara 5 og svo 1 kastar. Ég notaði sko, ég notaði þessa ótta sem þú notaði. Ég notaði það eins. Já, aðeins var alveg eins pílur. Ég lefði það líka. En þú veist, ég notaði núna er fyrir stormsett, svo þegar ég krýt haldnið á öllu. Þú golfið? Já. Ég fór sporgæð. Hver átt að skrifa? Lúði? Já, hvað er það? Ég skal borga. Borga. Alltaf gefa 20. 20? Nei, ég ætla að taka fólk. Já. Ítt á góð. Þeir eru báðmest þeirra, ef nokkrum byrja að búla. Vartu einhvern til að skrifa það? Það er nokkuð að skrifa. Takk, má ég það? Það er góður að lifa með það. Þetta er fyrir að búla núna. Búla.
Er ég að skrifa eða spila? Spila. Arnar.
Arda, hver það að spila hjá þér? Úlf. Já.
Ég finnst það ekki, þetta var mótstöð. Þetta var mótstöð? Já. Ég myndi bara auðvitað Ertu búin að þá myndi ég alltaf það segja. Sá sem byrjaði að kasta áðan, þá kastar sá einn. Já.
byrja aftur. Heldur þetta ekki áfram? Þetta er líka. Já, hver var hann búinn? Ég má gleyma þetta. Hver byrjaði leikinn? Var það ekki Aþena? Jú, var það ekki? Jú.
Jækla var það. Ég spila ekki með flerum, það sé þessar.